Vous n'aurez pas besoin de vous exercer pendant longtemps. Cependant, maintenant que c'est la fin, Babdada vous fait aussi faire cet exercice de la même manière. Continuez à vous exercer, à exercer votre esprit tout en marchant et en avançant. Vous n'avez pas besoin de d'avoir un temps spécial pour cela. Si quelqu'un d'entre vous est trop occupé, même si vous êtes occupé, ne pouvez-vous pas trouver 5 secondes? Est-ce qu'il y a quelqu'un qui ne peut pas trouver 5 secondes? Donc, levez votre main. Et alors, vous ne direz pas, qu'est-ce que je peux faire? Dites, ah, je n'ai pas le temps. Est-ce que vous allez dire cela? Avez-vous le temps? Alors, de temps en temps, faites cet exercice. Quelle que soit votre tâche, quel que soit ce que vous fassiez, exercez votre esprit pour 5 secondes. Et votre esprit va alors toujours se maintenir en santé. Healthy, Babadi. Faites l'exercice de 5 secondes à chaque heure. Faites cet exercice de 5 secondes à chaque heure. Êtes-vous capable de le faire? Les doubles étrangers, pouvez-vous le faire? Levez la main, Acha. Même ceux qui sont assis à l'arrière, lèvent la main. Regardez, vous dites tous ce que vous êtes capable. Donc, souvenez-vous-en, souvenez-vous de Om Shanti Bhavan. Ne l'oubliez pas. Vous avez fait différentes plaintes à propos de votre esprit. Qu'est-ce que je peux faire si je ne peux pas me concentrer ou concentrer mon esprit? Alors, faites de votre esprit de le rendre léger. Vous le rendez lourd plutôt pour mesurer le poids. Vous avez besoin d'une balance. Vous faites de votre esprit, vous faites que votre esprit pèse 1 tonne. Cependant, si vous continuez de performer ou de faire cet exercice, vous allez devenir très, très léger. Alors, développez cette pratique. Quand vous voulez vous stabiliser, faites cet exercice. Par exemple, la forme Brahmin, et vous allez donc expérimenter cette forme dite ange, et vous allez devenir un ange. Est-ce difficile ou pas? Et comment parler? Est-ce difficile? Est-ce que c'est un peu difficile? Êtes-vous des anges ou pas? Donc, si vous êtes des anges ou est-ce que vous êtes des anges ou quelqu'un d'autre? Alors, plusieurs fois ou combien de fois êtes-vous devenus des anges? Vous êtes devenus des anges des milliers de fois. Êtes-vous ceux qui sont devenus ces anges? Tcha, si quelque chose que vous avez qu'on ne peut pas compter, est-ce que c'est difficile de le répéter encore une fois? Quelque chose que vous avez fait des centaines de fois, alors est-ce difficile? Est-ce que c'est quelque chose de difficile maintenant? Pratiquez cela. Où que vous soyez, faites faire un tour de 5 secondes à votre esprit. Vous aimez vous promener, non?
Les professeurs, est-ce que c'est OK? Vous savez comment aller en tournée, n'est-ce pas? Alors, allez faire ce tour et occupez-vous à ce travail. Alors, allez faire un tour à chaque heure et ensuite occupez-vous dans votre travail. Vous ne pouvez pas quitter votre travail, vous devez compléter vos tâches. Cependant, vous pouvez prendre 5 secondes, même pas une minute, mais secondes. Êtes-vous capable de trouver le temps pour cela? Pouvez-vous trouver le temps? Om Shanti. Yati Parivar, c'est le 2 juillet. Restez emplis avec les sentiments d'élever les autres et ayez de la miséricorde pour ceux qui vous diffament. Et aujourd'hui, la tâche des brahmines, même si quelqu'un vous insulte ou vous accuse à tort, ne vous mettez pas en colère. Il est de votre devoir à vous, les brahmines, d'élever ceux qui vous diffament. Lorsqu'ils vous insultent, embrassez-les. C'est là la merveille. Cela s'appelle la transformation. Embrassez ceux qui vous embrassent n'est pas grand-chose. Cependant, lorsque vous considérez quelqu'un qui vous diffame comme votre véritable ami, vous serez reconnu comme quelqu'un qui élève les autres. Maintenant, nous allons écouter Moini Didi. Om Shanti. Om Shanti. इस मास का हम सभी के लिए जो होमवर्क है, उपकार करना, अपकारी पर उपकार करना. Ce mois, pour chacun de nous, c'est vraiment d'élever les autres et d'avoir de la miséricorde pour ceux qui nous diffament. कि उपकार करना क्या है? दूसरे का भला सोचना. Si nous comprenons tous ce que veut dire d'avoir de la miséricorde, c'est d'avoir des sentiments bienveillants pour chacun, pour tous. कोई भी अवगुण है, Et il n'y a aucun manque en rien, aucune faiblesse. अपनी मनसा वाचा कर्मणा से उस गुण को ज्यादा से ज्यादा यूज करें. Alors, और वो au देखना lieu de कि जो regarder प्रभाव है les faiblesses, je regarde la bonté, tout ce qui est bien. पड़ता है. तो इसलिए कोई के मन में भी Et donc, cette influence va se propager sur chacun. या कुछ भी किसी ने निंदा की, Dans l'esprit अपनी de quelqu'un, शिक्षा पाई, s'il y a de la ये diffamation होता है. किसी को et देखते हैं तो एकदम जैसे मिलनसार हो जाते हैं. लगता है कि हमारा तो बहुत पुराना संबंध है. और कोई ऐसे भी होते हैं il y en a qui sont très harmonieux, vous les regardez, संस्कार नहीं मिलता है. elles ont de belles relations avec chacun, तो बहुत et बड़ी d'autres dont les sanskars ne परीक्षा fonctionnent है. pas. आगे बढ़ रहे हैं आप, किसी Et को tout एग्जाम cela, देने ce हैं, sont des examens, आपको कुछ des tests de आगे बढ़ना papier. है, वो कहेंगे मेरे को क्यों नहीं. Continuez कोई आप d'avancer. तरीके अपनाते हैं. बाबा Quelqu'un reçoit quelque chose et on se dit, mais pourquoi est-ce que moi aussi je ne le reçois pas? यज्ञ Donc, c'est d'aller dans la mauvaise direction. Baba 300 भाई बहन nous हैं, dit कोई ऐसे तो qu'il y नहीं a eu है beaucoup कि d'histoires dans le yaga. जब दादी गुलजार कहती है हम 85 बच्चे एक कमरे में सोते थे, बड़े हॉल में, और सभी को
मॉस्किटो नेट Donc, il y होते avait हैं une très grande salle où environ 85 enfants उसके vivaient अंदर सब et जाते dormaient dans cet espace. और सोते थे। Et donc, elle allait le तो soir पहली visiter et tout le रिक्वेस्ट monde यही dormait. आती है कि सिंगल रूम चाहिए। Et, हम कहते हैं भाई et दो ici, बेड la हो première जाए requête तो qu'on ज्यादा reçoit, c'est que les gens veulent avoir leur chambre, हो रहा है इस समय में। une और chambre मैंने भी à elle seule. अंत समय जो लास्ट मुरली चलाई बहुत अच्छी बात कही, निंदा हमारी जो करे Jusqu'à la fin, निंदा Baba dit dans हमारी son Murli और ऐसा हुआ भी। que nous a dit que ceux तो qui nous diffament sont nos बाबा के amis. बारे में En यज्ञ réalité के बारे aussi, में dans les बहुत journaux, कुछ उल्टा beaucoup सीधा de gens बोलते हैं। écrivaient à propos du yaga de Baba de la और mauvaise एक ऐसा समय façon. आया जो आज सभी Et un temps est बाबा के venu ऊपर वाले que les mêmes होने gens वाली qui avaient écrit बीमारी ces में बड़ा choses, अच्छा अच्छा लिखते हैं mêmes और सुनते journaux, हैं, हमें भी बुलाते हैं ont écrit de कि très belles भाई choses à propos du yaga et de Brahma. क्योंकि Ils अगर disaient, सच्चाई nous है devrions aussi être जो invités, nous आपके devrions अंदर recevoir une invitation parce que c'est तो vrai. प्रत्यक्ष तो होता ही है ना। Lorsque vous êtes तो dans कहते हैं cette ब्राह्मणों का vérité, à ce धर्म moment-là, है vous serez révélés. परोपकार करना, ऐसे भी ब्राह्मणों Donc, on का dit que धर्म c'est होता la है। tâche des brahmines d'élever कोई les बुलाते autres. हैं, कोई अच्छा कार्य Pourquoi est-ce करते qu'ils हैं, invitent les brahmines à la तो maison? ब्राह्मण को किसी S'il y a पर्पस से बुलाते हैं quelquefois parce qu'il y a des obstacles, ils veulent तो हम सभी faire des ब्राह्मण choses, हैं mais तो ils veulent avoir de l'aide. कैसे Nous sommes बताएं। tous des brahmines. Ce que nous devons faire, तो मैं इसलिए que धीरे devons-nous बोल रहा हूँ, faire? सोचो आप लोग भी Je इस le dis राजनीतिक को doucement खत्म करना है और वर्तमान में अगर सामने ऐसी parce आत्मा que je veux m'assurer que vous compreniez que s'il y a quelque chose du स्वीकार passé, करे que ce soit उसको terminé, स्नेह नहीं है तो इसको parce que छोड़ pour दो। quelle que soit la raison, मैं तो स्नेह s'il देता n'y a हूँ pas assez d'amour हम्म, envers पर vous, क्योंकि हम हमेशा comment est-ce que vous रिपोर्ट pouvez करते donner de हैं कि l'amour? हम Et रेस्पॉन्ड parce करें que nous pensons toujours que तो si nous उसी en भावना से recevons, si स्वीकार nous करना en दाता recevons, nous pourrons le donner, हमारा बाबा देखो mais nous sommes des donneurs, des bienfaiteurs, donc nous बहुत devons शिक्षा donner. देते हैं पर एक बार भी नहीं कहते कि अगर Ça fait आपने combien नहीं d'années que किया Baba, chaque jour, nous तो मैं enseigne? इसलिए निराश होता हूँ। मैंने कितनी बार समझाया पर वो नहीं समझता। कभी कभी Quelqu'un मन में a dit, je suis découragé, je dois l'expliquer. Et tant de fois, mais तो Baba, हो est-ce qu'il a जाता है, déjà dit ça, qu'il était कई बार découragé? Non, समझाता हूँ il nous explique à पर वो chaque आता ही jour रहता है एक et, et अच्छा tant de एक fois, à बार chaque jour. निराश तो नहीं होता ना। Donc, il nous fait comprendre, mais il ne devient jamais découragé. ब्राह्मणों का धर्म C'est है pour cela que Baba dit परोपकार que c'est करना। la tâche des ईश्वर brahmines जो d'élever les निंदा autres, और अपकार में क्या क्या करते हैं d'élever ceux qui nous जो गाली diffament. भी देते हैं। Et हमने que पीछे faisons-nous, même si quelqu'un vous एक insulte, बार दिल्ली में बाबा आए थे si quelqu'un तो dit de वो नहीं चल mauvaises रहा था, paroles, एक ou माता खड़ी हो गई une fois j'étais là, किसी कारण से पीछे से उसको धीरे धीरे j'étais कहते avec बैठो Baba, नहीं une sœur est venue devant Baba et elle était très dérangée. बैठ नहीं रही थी तो बाबा ने Et कहा चुप Baba करो a dit, laissez-la faire. Baba dit, बोले OK, क्या बाबा बोलते laissez-la थे। faire. फिर बाबा ने उसको कहा बच्ची On आगे आओ। ne devrait pas trop parler. बच्ची Baba गया और continuait de आगे गई, sourire. उसने सोचा कहेंगे Donc il a dit, निकाल दो enfant, viens en avant. तो उसके दिल एकदम टच हो गया और Et elle pensait उसके दोनों पैरों qu'il में était pour पड़ la के sortir de là, mais मेरे को क्षमा elle करो। est venue नहीं बाबा ने कहा बच्ची face à आगे आओ, Baba. कोई Et là, कारण elle है s'est उसका agenouillée. Elle a dit, कारण s'il नहीं te है, plaît, पर oublie-moi, ऐसा नहीं सोचना कि pardonne-moi. हम कारण होते हैं Baba dit, s'il y क्योंकि a des आत्मा भी paroles dures, समझती है कोई c'est que कुछ नहीं कहता l'âme a इस du तरह से chagrin. व्यवहार करते हैं तो हमें भी क्षमा भाव भी Il y a quelque chose qui जरूरी है। obstrue leur कोई jugement ou गाली दे, dans leur intellect et dans leur esprit, c'est pas très clair. कोई झूठा इल्जाम लगाए Donc, तो s'ils vous diffament, vous आपको क्रोध accusent, आए। ou vous ne devriez pas vous fâcher, vous यही devenir en आप colère. ब्राह्मणों का धर्म है, वह गाली दे और आप गले लगाओ। Donc, il est de votre devoir à vous, les brahmines, d'élever ceux संभालना qui vous diffament. इसको कहा जाता है परिवर्तन।
C'est ce qu'on appelle la transformation. Lorsqu'ils vous insultent, बड़ी बात नहीं है। embrassez-les, c'est là la merveille. सच्चा मित्र मन से मानो, तब कहेंगे Lorsque vous considérez quelqu'un qui vous diffame comme votre véritable ami, alors व्यवहार vous serez reconnu comme quelqu'un qui élève les autres. Le comportement de chacun, पर रहम nous करो। ne pouvons même pas être fatigués ou être dérangés. संस्कार ही ऐसे हैं। Donc, il y en a pour तो certains डर que leurs sanskars sont comme cela. है, कोई ना कोई Il y a काम de आएगा, la peur dans leur esprit, dans leur cœur. उपकार करना है। Alors, qu'est-ce que je dois faire? ओम शांति। Je dois les élever. Om Shanti. Dans la révision du Murli Aviag depuis 1969, अव्यक्त मुरली des रिवाज joyaux de पूर्ण connaissance et des उत्तर perles d'amour. ज्ञान के रतन और स्नेह के मोती L'appel du temps, un Murli du 8 juillet 1973. अव्यक्त वाणी तारीख है 8 जुलाई 1973 समय की पुकार जैसे देखो जब कोई होश में नहीं आता Vous devez être उसके attentif लिए इंजेक्शन et faire des vérifications de toute façon. Cependant, parallèlement à cela, vérifiez la discipline qui consiste à prendre chaque jour la pleine puissance न आए de la maison du pouvoir à l'Amrit Vela. C'est l'injection la plus forte de toutes. समय अनुभव करते Si vous établissez la connexion avec le Père à l'Amrit Vela, alors vous serez sauvé d'être rendu inconscient par Maya pour toute la journée. Cette injection manque. Il devrait y avoir une bonne connexion. Il ne s'agit pas de se réveiller, de s'asseoir là, bien sûr. Vous observez la discipline de vous réveiller, de vous asseoir, mais votre connexion est-elle bonne? C'est-à-dire, faites-vous l'expérience d'avoir toutes les réalisations. Si vous recevez une injection mais que vous ne ressentez aucun pouvoir, comprenez que l'injection n'a pas complètement accompli sa tâche. Ainsi, la connexion à l'Amrit Vela signifie faire l'expérience de tous les pouvoirs et de toutes les acquisitions. C'est l'injection la plus puissante de toutes. D'abord, vérifiez si le début de la Amrit Vela est bon. Si le début n'est pas bon, le milieu et la fin ne le seront pas non plus. Si vous n'avez pas l'habitude de faire l'expérience de quoi que ce soit à partir du début, vous ne pourrez pas faire l'expérience du début du monde, qui est tout le bonheur du début du cycle du monde. C'est le début de toute la journée, donc, si vous laissez tomber ce début et que vous vous réveillez et vous asseyez ou établissez une connexion après un certain temps ou après quelques heures, alors dans la mesure où vous êtes en retard ici, alors en conséquence, vous serez en retard là-bas. En effet, la première chance de rencontrer Bab-Dada est donnée aux enfants. Ensuite, c'est le tour des baguettes. Si vous établissez une connexion à l'heure des baguettes, vous ne pourrez pas recevoir des bénédictions que reçoivent les enfants. C'est pourquoi ce temps a un lien avec le temps. Si vous établissez une connexion à l'heure des baguettes, les dévots, vous ne pourrez pas recevoir les bénédictions que reçoivent les enfants.
C'est pourquoi ce temps, une connexion, un lien avec ce temps. अपॉइंटमेंट का समय जो है उसमें पहला चांस बच्चों का है। C'est à suivre. फिर Om माँ बापों का Shanti. टाइम, अगर भक्तों के टाइम में भी कनेक्शन जुड़ा तो बच्चों जैसा वरदान नहीं पा सकेंगे। इसलिए इस काल का उस काल से कनेक्शन है। सभी से बड़ा बजट का पहला पहला आइटम तो यह रहा। अच्छा, आगे की मुरली कल सुनेंगे। ओम शांति।